Nitwa Hakizimana Nusaiba, mfise imyaka 19, ndi Umurundikazi avuka mu ntara ya Ngozi. Kuri uno mwanya akaba ari nje ndi Miss Kugasaka 2020. Niyumviriye ibintu vyo kuja mu Miss, yari rêve yanje kuva nkiri muto. Ni ibintu nakunda, ibintu vya fashion model, ama défilé de mode, nkabikunda, nkavuga: "Eske nanje je suis capable?" Urumva ndabishobora, kandi nkaba nifitiye confiance muri jewe. Nca ndavuga: "Voilà, ubu Miss Kugasaka 2020 nzoja imba mu candidate nanje." Projet yanje yari iyo kwirinda imbanyi zitwarwa n'abigeme bakiri mu mashure mato mato n'ayisumbuye. Okay, mu bisanzwe nka Panda Entertainment sindayizeyemwo ubufasha bwo kumfasha muri projet yanje, mugabo projet yanje uko imeze, bivanye n'uko imeze, umuntu wese afise umutima abona ko ico kintu gikenewe arashobora kumfasha. Uwo ari we wese ashobora kumfasha, uburyo nzobwemera kandi nzobwakira kandi nzoshima. Mu bisanzwe ikintu ca mbere gikenewe mu buzima ni ukwigira confiance muri wewe, ukabona: "Nanje ndashoboye kirya uriya akoze, kuki nanje ntogikora?" Rero ico nobahanura ni ukureka kwitinya muri bo, bakabona ko bafise ijambo. Mu bisanzwe igihugu kiriko kigana kija mu terambere, kandi nta terambere rihari ata mukenyezi canke umwigeme arimwo. Rero ni kuvuga natwe turashoboye, turafise ijambo, turafise ico twobwira abandi. Rero ntibitinye, mu gihe uronse opportunité yo kuvuga ijambo, abantu barenze umwe bakakumviriza. Mu bisanzwe ubwa mbere jewe byarananiye kuvuga nyene Ikirundi ndakikurikiranya. Rero baca batubwira muri Miss Kugasaka uvuze Ikirundi ntihagire akantu na kamwe uciramo. Rero nico kintu ca mbere cangoye, kuko naragenda ndahiga imigani, ndahiga Ikirundi nyene c'Ikirundi kazi nyene, urabibona. Bon, ubwa mbere mvuze narakunda chante genre donc iki n'iki. Hariyo n'ikintu ngo abajene bari mu myaka y'ubugimbuke, ndibona iki y'ubugimbuke, voilà, ni adolescent. Ni ikintu nari numvise ubwa mbere mu buzima. Ya, nivyo bintu vyangoye kuvuga Ikirundi ndagitondeka, mugabo ni bon, ndabishima. Kumenya ururimi rwacu ni ikintu ciza cane mu buzima, guteza imbere ururimi rwacu. Apana, bisanzwe. Ziba umuntu ariko arantera inkuru, ikintu ca mbere mvuga: "Ah, apana, bisanzwe."